الله أكبر، الله أكبر. Хакъ керти болуб мен ийилгенме, ариу ашхы халилени толу, камил этиб сизге кёргюзтюрге деб. Бизде да бу адетлени кёбюсю, ол къартларыбыз динни къаты тутханы себебли, кёб ол хадиследе келген, ол динде келген адеблени миллетибизни адебине киргизтген этгенле. Адеблери, ол биз кетиб баргъан адеблери, кетиб баргъанны тышында да ещё признавать этерге унамайын, къайдан табыб турасыз бу чирик адетлени деб, ещё сени бла дауур этерге чабалла. Эй, бу ариу адетди десенг. Бирге ашайбыз. Хар ким кесича тюл, бирге ашайбыз. Ол тамаданы сакълаб, ол тамада биринчи ашаб, аны ызындан, ол бизде адетде болуб тургъанды бизде да. Бюгюн кюн кетериб турабыз аны ансынга. Немеле бир айталла, биреуле бир айталла: «Когда я ем, я глух и нем», — деб. Туура наоборотду бизде, муслиманлада. Биз ашагъан сагъатда хапар айта бири-биринге, бири-биринги чавкать этгенде тынгыламазча, бири-биринги ашагъанына неме этиб турмазча, сёлешиб бёлюгюз дегенди ол затны. Не затны юсюнден сёлеширге билмесегиз, джюгенни юсюнден сёлешигиз дегенди. لا إله إلا الله. Махтау болсун Аллахха субханаху уа тагъала, бизни муслиманлыла этиб джаратхан, бизни ма бу сыйлы джума кюннге джетдириб, لا إله إلا الله محمد رسول الله деб бир Аллахха къуллукъ этебиз, бир Аллахха шукур этебиз. Файгъамбарыбыз, Аллахны саламы болсун анга, Аллаху Тагъала сайлагъанды, ислам динни алыб келгенди, ислам динни кёргюзтгенди, бергенди, Мухаммадны сайлаб келечи этиб. Файгъамбарыбыз, Аллахны саламы болсун анга, ол динни, фарызланы, уаджиблени кёргюзтген сагъатда адеблени да кёргюзтген этген. «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق», — деген саллаллаху алейхи уа саллам. Хакъ керти болуб мен ийилгенме, ариу ашхы халилени толу, камил этиб сизге кёргюзтюрге деб. Ол адеблени ичинде бюгюн айтыллыкъ, ол ашарыкъ бла, тепси бла байланыб тургъан адеблелле. Файгъамбарыбыз, Аллахны саламы болсун анга, айтханды: ким, дейди, аллындан башлайма, ким, дейди, джукъ ашаргъа излесе, бизде да бу адетлени кёбюсю, ол къартларыбыз динни къаты тутханы себебли, кёб ол хадиследе келген, ол динде келген адеблени миллетибизни адебине киргизтген этгенле. Алай къаты динни тутханла, алай къаты бек болгъанла, сабийлерине да, ахлуларына да, бай, адетча бизде кетген этген. Амма ол динде, хадиследе келген этеди. Эм биринчи Аллахны келечиси айтханды: ким болса да сизден ашай башласа, дейди, къолларын джуусун, дейди, саллаллаху алейхи уа саллам. Башха хадисинде айтад, ашай башласанг, дейди, бисмилля де, дейди. Кесинге джууукъ джанындан аша, дейди. Хакъ керти болуб, ашарыкъны берекети ортасына тюшед, дейди. Ол ортасын эм ахырына къоюгъуз, дейди. Хар адам кесине джууукъ джеринден ашаб келигиз, дейди, саллаллаху алейхи уа саллам. Ашамагъанды, не ичмегенди, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун, ашамагъыз, ичмегиз дегенди, ашарыкъны, неда сууну бек сууукъ заманында. Уф деб аны суутмагъыз дегенди, бек исси заманында ичмегиз дегенди. Бир кесек суутуб ашагъыз, бир кесек суутуб ичигиз. فإنه أعظم للبركة, дейди. Хакъ керти болуб, бир кесек суутуб ичсегиз, ашасагъыз, аны берекети кёб болур дегенди. Аны ызындан айтханды, энтда бир кере къайтарама. Уф деб, аузугъуз бла не ашха, не суугъа, орусча дуть этерге джарамайды. Энди башха хадисинде айтады Аллахны келечиси: къыйырларындан ашаб келигиз, ашарыкъны ортасына узалмагъыз, хакъ керти болуб, ашда берекет ортасына келиб тюшед деб. Дуа. Бизде къол да кёлтюрюб, ашарыбызны аллы бла дуа этиб сирелебиз. Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, бир кере этмегенди алай. Дуаны хаманда да ол, ким болса да къонакъгъамы чакъырады, ашатханмы этеди, хаманда да дуаны Аллахны келечиси ашарыкъны ашаб бошагъандан сора этген. Эм биринчи Аллахха махтау салыб, ашарыкъгъа. Сора аны ызындан ол ашатхан адамгъа тилек тилегенди, дуа этгенди, Аллаху Тагъала берекетин кёп этсин деп, рысхысында да, ахлусунда да, кесинде да деп, ол адамгъа тилекни ашап бошагъандан сора алай тилегенди, саллаллаху алейхи ва саллам. «كف عنا جشاءك» деген Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, чавкать этген сагъатда, бек чавкать ашаса адам, ол адамгъа айтханды: «Эй маржа, бек чавкать этип ашама, бизни бир сакъла кесинг бу чавкать этгенингден», — деп, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, чавкать этерге къоймагъанды тепсини аллында. Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, харамды дегенди, ашаргъа джарамайды дегенди, таянып тургъанлай, джатып тургъанлай. Муслиман адамны ашагъан халына тийишген зат тюлдю ол, таянып тургъанлай, не джатып тургъанлай ашагъан. Ашамай болмай эсегиз, дейди Аллахны келечиси, ючден бирин суу, ючден бирин аш, ючден бирин да хауагъа къоюгъуз дегенди. Ол тюп джаны тюлдю, ол баш джаныды. Ма ашамай болмай эсенг, не кёп ашайма десенг, ол халал, Файгъамбарны сюннетинде къалыргъа излей эсенг, ючден бирин суу, ючден бирин аш, ючден бирин хауагъа. Алай болмаса, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, ол ачы кетгинчинге дери бир кесек ашап, андан ары тепсиден туруп кетген. Болмагъанды аллай кюню бир кереден уруп, ауурланып чыкъгъан бизнича, Аллах кеси сакъласын. Олтурмагъыз деген Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, не ашамагъыз, не ичмегиз дегенди тепсиден, аны юсюнде аракъы ичиле эсе, аны юсюнде аракъы бар эсе дегенди. Алтын, кюмюш сауутдан бизге, муслиманлагъа, не ашаргъа, не ичерге джарамайды. «إنما يجرجر في بطنه نار جهنم» деген Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга. Ким, дейди, алтын неда кюмюш посудадан, сауутдан ашаса, ичсе, дейди, джаханимни отун ашайды ол кесини къарнына дегенди. Биз омакъла болуп, кёп джерде кёрюп къояса, серебряный посуда зат деп омакъланып, аллайын салгъан этелле. Огъай, муслиман адамны юйюнде этиллик зат тюлдю ол. Муслиман адамны юйюне барса, дейди Файгъамбар, барсанг, дейди, ол адамгъа, муслиман адамны юйюне баргъанса, билесе, муслиманды, намазы, дини, ол адамгъа сорулмайды, аллына салынса эт, бу эт къайдан чыкъгъанды, бу этни ким кесгенди, бу эт къалай кесилгенди деп, ол зат муслиман адамны юйюне кирсенг сорулмайды. Бир-бир алимле бидагъат дегенле аны соргъан, адепсизликди, харамды. Муслиман къарнашыны юйюне киргенден сора аны этини, немесин тинтген. Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, хадисинде айтхан: «Тамыры, финиги болмагъан юй, — дейди, — ашы болмагъан юйчады», — деп. Бисмилла дерге унутсагъыз, бисмилла дерге унутса, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, ол ортасында ашай тургъанлай эсине тюшсе, ол эсине тюшген сагъатда айтыргъа керекди: «Бисмилла аллында да, артында да», — деп. Ортасында эсинге тюшюп къалса. Файгъамбарны, алейхиссалату уассалам, Сахих Муслимде келеди хадиси. Биз, дейди, хакъ керти болуп, сахабала джыйылып, дейди, бирге, сахаба Хузайфа айтады, джыйылсакъ, дейди, биз къолубузну ашха узатмагъанбыз, тепсиден бир зат алмагъанбыз, дейди. Пока Файгъамбар келип, Файгъамбар тепсини ачхынчыннга, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Файгъамбар болмаса, ол сахабаладан ким къарт эсе, ол бирге ашайбыз. Хар ким кесича тюл, бирге ашайбыз. Ол тамаданы сакълап, ол тамада биринчи ашап, аны ызындан, ол бизде адетде болуп тургъанды, бизде да. Бюгюн кюн кетерип турабыз аны ансынга. Барды эркинлик, дейди, сорургъа, ашны юсюнден былай бир тюрлю-мюрлю аш бир этиледи. Аллай аш болса, дейди, барды эркинлик сорургъа, не затдан этилгенди бу аш, къайдам, не затлары барды ичинде деп, ол омакъ шугъур этилсе. Амма адепден, дейди, Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, аллай омакъ тюрлю-тюрлю затладан этилген ашны адам къонакъбайлыкъ этип аллына салса, кеси биринчи хапар айтхан. Къайдам, бу пиринчден, андан, мундан, ундан этилген ма быллай ашды деп, не затдан этилгенин айтса, ол адепденди. Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, сюйгенди, дейди, ичерге суудан бал къошуп, сууукъ сууну ичерге сюйгенди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Айтханды Аллахны келечиси, ашагъан сагъатда, дейди, немеле бир айталла, биреуле бир айталла, «Когда я ем, я глух и нем», деп. Туура наоборот бизде, муслиманлада. Биз ашагъан сагъатда хапар айта бир-биринге, бир-биринги чавкать этгенде тынгыламазча, бир-биринги ашагъанына неме этип турмазча, сёлешип бёлюгюз дегенди ол затны. Не затны юсюнден сёлеширге билмесегиз, джюгенни юсюнден сёлешигиз дегенди. Сёлеше, сёлеше. Бири-биригизни къолуна къарамагъыз, дейди. Ма бири-биригизни къолуна къарамагъыз, дейди. Къалайгъа узалады, къалай узалады, къалай къабады. Адамны ашагъан сагъатда, дейди, адамны айып этмегиз, дейди, ашагъанын. Не аман кёп алдынг, не аман кёп ашадынг деп. Биз кесибизге муслиманла деп тургъанлыкъгъа, кёп чамыбызгъа къарасагъыз, чамыбыз бизни муслиманлы, керти муслиманлы сейирсинип кетерча аллай бир сейир чамла этебиз. Ангылаймысыз? Адамны къаллай бир алгъаны, къаллай бир ашагъаны, аны ач болуп тургъаны, дженгилирек ашагъаны, ну, ол сеннге неге керекди? Файгъамбар алейхиссалату уассалам, наоборот, ол затла джабылырча ушакъ этип, адам ач болуп келген эсе, наоборот, аны кёрмегенча эт да бир ушакъ эт да, аны джабаргъа кюреш. Бизде атылып къалабыз. Ма адамны юсюне атылып къалабыз. Аз да бир тапсыз этди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къалай айтхан? «Аль-муслиму ахуль-муслим». Муслиман адам муслиман адамны къарнашы, дейди. «Ла яхунуху», хыянат этмейди, дейди. «Ва ла яхзалуху». Эм да, дейди, хузлан этмейди, дейди. Анга хузлан ол не затды билемисиз? Адамны бир тапсыз айып этген заманчыгъында ол айыбындан тутханнга хузлан дейле. А бизни къаныбыз анга ишленнгенди. Не абыныргъа, не джыгъылыргъа, не бир тапсыз къабаргъа амал джокъду. Не камера бла чабарыкъла снимать этерге, не да хапар этип, аны кюлюп, хаха этип айтып турлукъла. А дин наоборот. Эй, ушакъ эт да, перебивать эт ол теманы, ол тапсыз затчыкъны, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам сахабалары джангыз кеслери ашаргъа сюймегенле, бир кере бедуин келгенди. «Тоймайма», дейди. «Ма ашап тургъанлыкъгъа тоймайма, тойдурмайды, джетмейди», дейди. «Вай, ашайма, ну, тамам этмейди», дегенде, «Джангыз кесинг ашай болса», дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам анга. «Хо, — дейди, — джангыз кесибиз ашай. Хар ким кесини юлюшчюгюн алып, бирер мюйюшге барып, — дейди, — ол тукъумда алай ашайбыз», дегенде, «А сизни берекетигиз боллукъ тюлдю, берекетигиз болурун, ашдан тояргъа сюе эсегиз, бирге джыйылыгъыз да, бирге ашагъыз», дегенди, саллаллаху алейхи ва саллам. Башха хадисинде айтады Аллахны келечиси: «Чибин, — дейди, — адам сизни немегизге тюшсе, — дейди, — бир ашыгъызгъа, суугъузгъа тюшсе, — дейди, — иги батдырыгъыз, — дейди, — ары батдырып, алай атыгъыз, — дейди. — Хакъ керти болуп, бир къанатында уу болгъанча, ол бир къанатында аны дарманы барды», — деп, саллаллаху алейхи ва саллам, алай айтханды. Башха хадисинде айтады, дейди: «Этни биширсегиз, сууун кёп этигиз», — дейди. «Сууун кёп этигиз, сууун кёп этип, ол шорпасындан юлюшле этип беригиз», деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Тенгинг, джууугъунг. Ниъмал идамул хил. Бу да Файгъамбарны алейхиссалам, талай, целый глава барды мынга, уксусха. Хар хадислени биринде келеди да, хар файгъамбарны юйюнде, тепсисинде уксус болгъан этгенди, дейди. Файгъамбарланы приправаларыды уксус деп, башха хадисде алай келеди. Сора суннады, ол ашагъан сагъатда гырджынны затны къайым уксусха тийдирип ашагъан. Эм ашхы приправаладан уксус деп, ма Муслимде хадисде келген алайды. استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Аллаху Тагъаладан кечмеклик тилегиз. بسم الله، بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Файгъамбарны, Аллахны саламы болсун анга, ол ашагъанда тепсиде келген адепледен, бир кесек адеплеринденди бу. Китапла джазылып туралла бу затны юсюнде. И сиз кёрлюк тюлсюз. Ма не зат болса да, ма бу затны юсюнде уа къалай болур десенг, Файгъамбарны, сахабаланы, ол алимлени, ол затны юсюнден уллу болмаса да бир китапны джазылып тургъан. Хоншулукъну юсюнден, юйдегини юсюнден, ата, ана, уллу, гитче, къарнаш, эгеч, Ма адамланы орталарында не зат отношения бар эсе, къоймагъанды ислам дин аны адепле бла, ариу адеп. Адепле ол неге керекдиле? Ол адамланы орталарында халны ариу этеди. Адамла джаныуарлача, бёрюлеча, бир затлача, ким алды, джыртды, кетди, бир зат, бир зат тюл, огъай. Сиз къарнашласыз, сиз адамласыз деб, ол затланы орусча регулировать этген этгенди ислам дин. Бизни джарлылыгъыбыз биз аны билмегенди. Эй, марджа, тохта, тамаданы сакълайыкъ десенг, о не сакълау барады, дейди да. Ма арт заманда талай неме болду, билесиз да, джыйын барыб, джыйын аш тамада зат келгинчинге тепсини къургъакъ этиб тургъан. Ашдан къалыб келе тургъанча. Элементарный адетлелле. Адетлелле, просто адетлелле. Только адамны ариу этеди. Ол адет кийимде да барды. Отдельный. Ма, кийимни юсюнде отдельный адетле барла, ангыладыгъыз? Бир адамгъа къарасанг, келеди бир къысха футболкачыкъ кийиб, къайгъы сёзге. Бири келеди, свадьбагъа барады. Да юйюнге болгъа боллукъ болур да. Мен бусагъатда кесимден айта турама, келир хутбада китабдан айтырыкъма, кийимни юсюнден къаллай бир зат айтылгъаны. Къууанчха кёлек, кёнчек кийиб баргъа боллукъ да, спортивныйле кийиб бармай, например. Хутбаны заманында сёлешген иги тюлдю. Къууанч болгъан этеди, чакъырылгъан этесе бир джерге къууанчха. Ма, просто окъуб барама китабладан. Не да ёлген болады, ёлгеннге бараса. Бармайса джыгъышыргъа сен. Джыгъышыргъа чакъырмагъанла сени. Джыгъышханнга джыгъышхан кийим, ёлгеннге ёлгеннгеча адеби болады, адеби, адамны ариу этген, адамны толу этген. Ансы ауратым джабыкъды деб сюелиб тургъа боллукъса сен, эй, ауратым джабыкъды деб, вообще къымыжалай баргъа боллукъса, киндигинг бла тобугъунгдан ары джабыб, ауратым джабыкъды, не излейсе деб. Алай а Файгъамбар динибиз бизге ол адетлени толу кёргюзтген этгенди. Ол адамны ол ариулугъу, камаллыгъын толу бери алырча, сёлешгенде да, кийиннгенде да, ашагъанда да, джукълагъанны юсюнден сиз сагъыш эт, адам не этерге боллукъду да, сора джукълагъанда, джатдынг да джукъладынг дериксе, огъай, джатыб джукъламайса. Ма бу, ма бу, ма бу, ма бу, джукълагъаннга дери айтылады. Уяннганнга дери айтылады, субханаллах. Уянсанг не этесе, уяныб кетген этеме дериксе. А муслиманлы сеннге айтады, огъай, уяныб кетмейсе, тохта, дейди. Ма муну айт, ма муну эт, ма былай тур, дейди. Адеплери. Ол биз кетиб баргъан адеплери. Кетиб баргъанны тышында да ещё признавать этерге унамайын. Къайдан табыб турасыз бу чирик адетлени деб, ещё сени бла дауур этерге чабалла. Эй, бу ариу адетди десенг. Ол чууутлуну, хаманда да айтама, ол чууутлуну неме этгени да, аякъ джолгъа баргъаннга дерими юретилиниб турады сизде деб. Ангылаймысыз? Къумгъанны онг къолунга ал, кирсенг сол къолунг бла кир, кириринги аллы бла муну айтыб кир. Ол тазалыкъ, ангыладыгъыз? Не зат, не зат къалса да, энди аны эте биллик эк дериксиз да. Огъай. Аны да адеплери барды. Джукълагъанны, юйленнгенни, айырылгъанны, ма бир кёргюзтюгюз, ма муну уа джокъду дегиз да, дин къоюб кетгенди дегиз да. Ма наилучший не зат хал бар эсе, ма аны кёргюзтюб турады, субханаллах. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.